May samanen kabsat nga naragsak nga panaginadal tayo. Iti sao ni Apo Diyos nga isun iti inadal tayo kakadapsat kada ito nga lawas. Inadal tayo akas may sang familia ken may sang anak ni Apo Diyos. Iti daytoy nga lesson tayo iti quarterly. Ti mission ti Diyos. Isu iti mission ko. Ket agyaman kami kabsat tauray no nagbalbaliw dayjay oras iti panag giinadal tayo from 7 to 6. Agsipod ta dadigiti kakabsat may sakada kayo iti nag-request nga kuna na pastor actually dayta lesson review nga aramidem ket isu iti usarin mi iti family worship mi. Ket amok kakabsat nga iti family worship ket napateg. Amok nga iti family worship ket masapul nga aramiden tayo. Di makelak iti maysa nga familia nga dayjay papang mi, ti father mi, ket urnungen na kami maamin. Tapno maadaan kami dayjay family worship iti bigat ken iti rabii. Ket gaputa dayjay iti request. Nakita kakabsat nga dayjay oras iti family worship iti rabii ket isukuma iti alas 6. Tapay. Anya ti kang kantain tayo iti family worship iti rabii. Ikan tayo, malagip yun. Iti kang kantain mi, idubing kami, uring ganat tata. Apo umay nakaditaengan, sumip ngeten, kaya nga rungasawen, aglabas da jalawag itarlaw, umayen iti rabi. So at the meeting, iti panagsabat, iti lawag, ken iti rabi. Dagiti anak ni Apo Diyos ket maurnong uma nga isu iti panagdaydayaw daken kuana isu nga happy worship kakabsat kada ito nga oras ket sakbay nga patuloy tayo dawatag kakabsat nga kararag tayo. Ama, dawatin mi iti bendisyon mo kada ito nga oras nga da kaming anak mo ket agmay-maysa tapno dayawon mi iti napatag-anagan mo. Sa dino man iti ayan dagiti kakabsat o Diyos. Gapu ta nakipagmaymaysada kada ito'y nga panagiinadal. Dawatik amang ited mo kadakwada. Dayjay parabor kan dayjay ayat mo. Tapno daytoy nga panagiinadal mi. Arig na o Diyos, inurnong na kami nga may sangadakkel a familia. Tapno dayawon mi iti napatag-anagan mo. Agyaman kabi ti bendisyon iti sirib nga iti Santong Espiritu. Agyaman kami Ama, tadenggan ti gito nga dawat ken kararag mi, itinagan na po Jesus. Amen. Lesson number 9. Iti adalin tayo kada ito worship tayo kakabsat. Iti paulo na, mission to the powerful. Mission kadagiti man nakabalin. Itinaited kakabsat nga memory verse tayo ket masarakan ije Matthew 16 verse 26. Basaen tayo kakabsat manipod iti New King James Version. For what profit it is to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul? Dayjay iti inbaga ni Apo Jesus kakabsat. Di adalin tayo itata, ket dagijay nga naited iti misyon. Dagijay nga inik kan ni Apo Diyos iti misyon
nga nagtrabaho da kadigid siya'y nga manakabalin, digid da iti power da, at da iti turay da. Magkita yung kapsat nga di Diyos usarin tayo, dayay usarek nga term, iso dayay missionary. Apay nga missionary. Tati adalin tayo kakabsat kat God's mission. Sino man nga umawat kan damang dengeg kadayay nga misyon ni Apo Diyos. Ket ibaon na akas dayay inbaga na ken ni Isaiah. Dayay kunana ni Isaiah, "Here am I, send me." Sikaken siya kakabsat. Kang kanayon ting ikang kanta, akas kang kanayon kong ibagbaga, dayay kang kantain tayo, iti second service. I will go. Into lumapang ka, into lumapanak, agsipod ta inpakita ni Apo Diyos dayay misyon. Inpakita ni Apo Diyos dayay kayat na nga danunan tayo. Itinagan mo, tinagan ko, tinagan dagiti amin nga agpausar ken ni Apo Diyos. They are missionaries. With that background, adda kakabsat iti talo nga missionaries nga intay adalin itata. Dagiti talo a missionaries nagtrabaho da iti talo nga adda iti turay da. These are the powerful. Ti umuna nga missionary kakabsat di Daniel. Iti dayjay ko natin nga powerful nga nagmisyonan daytoy a missionary nga isu ni Daniel, isu ni Nebuchadnezzar. Ti saludsod kakabsat. Anya iti nakita dayjay nga ari ken ni Daniel, tapno daytoy nga ari ket makita na, mabigdig na, ken awaten na ni Apo Diyos akas Diyos na. Aday ti panagkungkuna tayo kapsat. A Christ-like character is the strongest sermon we can give to others. No daytang kapsat itipudno. Nakita ni Ari Nebuchadnezzar kadayjay a panagbiag ni Daniel ken iti gagayem na. Idi nagsaksida ijay pagarian na. Sino ni Daniel? Sino dagiti gagayem na? Ammo tayo kakabsat nga dagitoy nga upat, they were captives. Agtutubo da. Gapot agtutubo da. Laglagipon tayo kakabsat, they were Jews. Hebreo da. Ket iti background iti Hebreo, they are Bible-centered. Numan pa'y hantay nga naganan nga Bible kanya sa Torah, kunada idi, scripture. Ta iti panawon ni Daniel, dagijay na isurat, sakbay kenkwana. Isu kakabsat iti adda nga binasbasa da. Nang nangruna, dagijay libro iti linteg, ken iti salmo. Idi nga dimakkel da, ijay ayan iti poder dagiti naganak. Natubayan, their character has been molded. Nga idi nga napanda as a captive iti Babylon. Napili digito yung upat from all others. Dahil ko na tayo nga amin nga captives, upat da kapsa. Napanda ijay pagarian. Actually, ijay kingdom, ijay balay ni Nebuchadnezzar. Ket na isagana da nga agbalinda kakabsat, akas dagiti paset iti masirib sa traps.
Ket pinakanda isuda. This is one test. This is one test. Idi nga ited dayjay ari, true, dayjay nga in charge yunok punada. Dayjay nga taraon, nakita ni Daniel. Kukunanan ni Daniel, saan mi ang mabalin akanan dayta? Anya iti kahit ang asawa ng kapsat, na isursuro ken ni Daniel kan digitigagiyan na, dayjay pudno at taraon. Saan dang ipinampanunot? Awang tayo beten, Shadrach, Meshach, Abednego, kadatatang tayo. At datayon ito yan ti ari. Nakababain ano? Saan tayo akanin? Saan tayo nga uminom? But, iti Biblia ko na Daniel resolved in his heart. Dayjay nga desisyon na inbaga na. Kakunana dyan yun ako agore kayo kunana. Bilin ti ari tayo ito. Di la mabalin nga padasin da kami. After the test, ni Apo Diyos gave honor to the decision of Daniel. Anya na pasama. They were healthier. They were wiser. Kadigidjay nga napili manipod iti pagarian ni Nebuchadnezzar. Nga nangan ken iminom, kadadya inumen ken kanan iti ari. So they were now members, kadadya elite group of wise men. May isang rabi, nagkarkararag ni Nebuchadnezzar. Taapay, anang nga maamuan di tagainap na. He was bothered para bangon palanganan nga makaturong. Kabigatan na pinahiban na digito nga masisirid, magicians ka naman. Ket ko na nagtagtagainap pak idirabi. Ibagayo di tagtagainap ko. Kenji ka ipapanan di tagtagainap ko. Kakabsat ko, musikaman dayjay adda nga ibagam di tagtagainap ko. Kaya dayjay nagtagtagainap, kaya nalipatan na pa'y jay tagtagainap na. So no one could interpret. Dayjay hari nang ngaramit ti decree ko kunana, awang mo na sirserbiyo. Amin kayo, kaya mapapatay. Nairamanin ni Daniel kundi kitigagayim na. Kaya kunada, agurek, hindi na ibagad dya decree dya ari, kunana ni Daniel, aguray kayo kunana, da kami ngay mapapatay kami may. So ni Daniel, dapan ni dya ari, he requested sometime, kaya pagamon lang ganin kakabsat. Inbaga ni Apo Diyos kini Daniel di tagtagainap ni Nebuchadnezzar. Tani Nebuchadnezzar nagtagtagainap ket di tagtagainap inted ni Apo Diyos. Idin nga ibaga kakabsat. Ni Daniel dayjay nga tagtagainap dayjay nga ari. Manipod ka dayjay imahin. Gold, silver, bronze, iron and clay, nang nangruna ka dayjay bato, nga saan nga dayjay inarabid ti ima, ket nagtultulid, ket binurak na, dayjay dakkel nga image, nga natagtagainap ni Nebuchadnezzar. While Daniel was telling the dream, God let Nebuchadnezzar remember his dream. Katamuyo kakabsat.
ni Nebuchadnezzar, daytoy iti inbagana. Iti Daniel chapter 2 verse 47 na isurat, basahin tayo. Truly, your God is the God of gods, the Lord of kings, and the revealer of secrets, since you have revealed secret. Daniel was the missionary to the powerful nga isuna ni Nebuchadnezzar. Ket gapu ni Daniel isu ti mensahero ni Apo Diyos ni Nebuchadnezzar was converted to believe in God. May kadwa kakabsat nga missionary nga intayadalan. Dayjay nga missionary nga saan nga naibaga itinagan na. Sino dayjay nga nagserbyan na? Isulad ni Kapitan nga Naaman. Anya iti naramid daytoy nga balasang wenno balasitang. Tapno ni Naaman ket namati kini Apo Diyos. Umuna, daytoy nga balasang ket nagtrabaho ijay balay ni Naaman. Inggana kakabsat nga isuna ket napagtalkan ni Naaman kenti asawa na. Gapu kadayjay talekda. Daytoy nga babae mabalinan nga ibaga. Dayjay concern na kini Naaman. Tani Naaman nagsakit iti leprosy. Numampay isuna ket maysa anangato ti turay na a powerful man nga maadda iti sakit na. Daytoy abalasang inyam amuna ni Apo Diyos kini Naaman. Ket ni Naaman na panasinapol kabsat ni Eliseo. Idi nasarakan na ni Eliseo kunana ni Eliseo. Inka agdigos ijay Jordan, you dip yourselves 7 times. Amo tayo istorya. Kunana ni Naaman ka nakaliblibag, nakarugrugit, dahi takarayan nyo. Ijay ko man nakarayan, ijay yan minaglinaw, nakadaldalos. But Naaman was convinced kadigdi nga soldadong intin nga, apo ko na da, awag mapukaw kanyang. No padasem, dahi inbaga di propeta iti Diyos. Napangarod ni Naaman iti Jordan. Ket inruginan nga isbatok na he dipped himself. Once igana ti 6th time, awan iti panagbalbaliw deja bagina. And lo and behold, on the last and the 7th time, kunana iti Biblia, deja kudil na, nagbalin akas kudil iti maysa nga maladaga. So clean, so pure. Naaman said, Eject 2 Kings chapter 5 verse 15. Indeed, now I know there is no God in all earth except in Israel. Kasano nga nakonvertir? Kasano anamati ni Naaman? Gapu kadaytoy nga balasang. Daytoy nga balasang isuti inusar ni Apo Diyos akas missionary. She has concerned for Naaman. Di may katlo kakabsat nga missionary ket ni Apo Jesus
Dahil powerful isuna ni Nicodemus. Amot na yung kabsat istorya di John chapter 3 verses 1 to 12. Ni Nicodemus may sang agiturturay ijay kung natin ko makabsat ijay ko makapilya isuna iti may sa kadigti ng ato tituray na. He was a Pharisee, he was a ruler. Ngayon gapo kada di sitwasyon na napankin ni Apo Jesus iti rabi. Amo tayo conversation da kakabsa. Kunana ni Apo Jesus, you must be born again. Saan nga maawatan ni Nicodemus, dayjay nga inbaga ni Apo Jesus, tadaytoy ket isu iti kontra, it was a contrary to the total teaching nga isu iti inadadalda akas leader iti Israel. Idin ni Apo Jesus na ibagana. Nga masapul ang mabalbaliwan isuna, maiyanak babaen ti spiritu ken iti danom. Nicodemus was converted. Ijay kakabsat John chapter 19 verse 39, basahin tayo. And Nicodemus, who at first came to Jesus by night, also came, bringing a mixture of myrrh and aloe, about 100 pounds. Anya iti kaya nasawan? Manipod ka tayo rabii, nga napan ni Nicodemus kini Apo Jesus. Inggana ka tayo nga sumipngad. Iti aldaw iti Biyernes, idi nga natay ni Apo Jesus. Dajay ni Nicodemus. Nicodemus became a follower of Christ. Daytoy kakabsat, chapter 19, iti John, is a scene, may isang pabuya. Ijay kakabsat, anatayin ni Apo Jesus. Saanan nga babain ni Nicodemus? Inpakita na no sino isun. Una na siyak iti maysa amamati kina Jesus. Siyak iti maysa nga pasurot ni Jesus. Jesus, the missionary, was able to convert the powerful nga isuna ni Nicodemus. At iti sa lunsod kakabsat. Anya kadi dayjay kadakkelan alaped tapno digitoy powerful adda iti turida digiti man nakabalin ket awaten da ni Apo Jesus. What is the greatest hindrance? Iti may isang kapadasan ijay Matthew chapter 19 verses 16 to 22. Dito kakabsat ti pakasaritaan dahil the rich young ruler. Napankin ni Apo Jesus. Sinaludsod na good teacher manursuro. Anya iti masapul nga aramida tapno maadanak iti biyag agnanayon. Jesus and that rich young ruler had a conversation. Anya timbaga tilintag. Kuna na dito'y agtutubo ka. Tilintag kuna na ibaga na. Natungpal ko am amin. No kuma saan nga pudno dahil inbaga dito'y nga agtutubo. Kuna na kuma ni Apo Jesus, ulbot ka. But this rich young ruler was proud to be a commandment keeper. Ngem idin nga inbagana ni Apo
Apo Jesus. If you want to be perfect, no kaya mo kunana. Iti maisalakan. Apang ka? Ilakom dagiti am amin asanikwan. Ket itid mo kadagiti na panglaw. Ket addanto dagiti treasures mo ija langit. Ket umay ka, surutin na. What was the result? Kunana ni Matthew, in surat ni Matthew, he went sorrowful. Tapay, he had great possessions. Dadadalan tayo kakabsat. Mission to the powerful. Mission to the rich. Disaludsod, what is the hindrance? Kanine bukad ng sorahan nga hindrance kakabsat. Dadya kinaba lang na. Kanine man hang hindrance, dadya kinaba lang. Ni Nicodemus san nga hindrance, dadya kinaba lang na. Ngem iti kaadwan. Iti nagbalin alaped. The hindrance is kaslala dadya rich young ruler. Dadya kinaba lang. Denggan nyo kakabsat, iti kunana ni Ellen White. Much is said concerning our duty to the neglected poor. Should not some attention be given to the neglected rich? Many look upon this class as useless. Thousands of wealthy men have gone to their graves unwarned. But indifferent as they may appear, many among the rich are soul burdened. Anya iti ka ng soul ni Ellen White. Dagiti na ba ng kakabsat, there is a craving in their heart for something, for someone, isuna ni Apo Diyos. Anya iti kasapulan? Sino iti kasapulan? God needs a missionary. Kas ka ni Daniel, napan ka ni Nebuchadnezzar. Kas ka day jay abalasang, napan ka ni Naaman. Kas ka ni Apo Jesus, sinursuruan na ni Nicodemus. Let's be very honest. Kadagiti, taking for example, kadagiti 1,000 nga mabautisaran. Manu, dahil ko natin the rich and the famous. Tatiriga nakakabsat, intuno bumaknang itimay sang anak ni Apo Diyos. The rich, dahil kinabanang, becomes a challenge and a burden. Ni Elder Edgar, ket bagana kanya iti kapadasan da. Na pastor, anya iti pudno nga panagited iti tight. Kung na apay ko na. Uwan atan di bakit kit ibagana nga gross. Kit ibagbagamat di kita do mga net. Kanya kaararamidin nyo ako na. Pastor ko na nakit sinurot ni, sursurutin ni, dayjay nga imbaga, di bakit? Ni Mrs. na. Taiso ka nung kabsat, dayjay iti sursuro nga dimakkelan ni Sister Dina, asawa ni Edgar. Ni Dina ket dimakkel iti Seventh-day Adventist family. Ket digiti naganak na, they gave tithe from the gross. Kaya kunana ni Edgar ka,
Isun ang pastor iter aramidin. Sana inya istorya kakabsat. Nga may nga Sabado, nangited da nga agasawa deje apagkapunluda. Idi sabay iti Sabado, kinita da deje checking account da iti bangko. The checking account says they have 50,000 pesos. And their tithe nga kung na-compute the from their gross is 50,000. Sinipsiputan ni Brother Edgar ni Dina. Before that Sabbath, ni Dina nangaramid iti check. Ti worth na 50,000. Kat ding-ding-gak dayjay testimonan na dayto nga kabsat. Idi nga umayan digay diakono. According to Brother Edgar, there was a temptation agtungtong ng agasawa. Awanan itinabati. They are giving everything because they get it tithe. Awit ni Sister Dina check, will she write another amount? Say, 30, tapno dati mabati nga 20, when 20, tapno da mabati nga 30. Yung kunadakit ni Sister Dina, na isurat kon. Ga isumit iti nakwenta nga tayo. So, idi may jadikon, in-drop na, deja apagkapulong. That was Sabbath. Umay iti Domingo, there was silence in the house. Lunes, kunana kanon ni Sister Dina, apamuman chicken, iji bangko, iji ATM tano, da iti simangpet akwartata. Kunana ka na kung Brother Edgar ka, uwanan intin mo, maamin iti Sabado. But there was a persuasion ni Sister Dina. So napanda. When they check their account, lo and behold, that Monday, itinagparang 500,000 pesos. Ang kinita ng asawa. Kaya kunana kitaam lakay kunana ni Apo Diyos, budno launay je karina. Kunana ni Brother Edgar kanya, Pastor, we have tested God. We have tested God. Napanda ka deje boss data, they were workers, iti life insurance. Kaya kung nakita nyo man, sir, no, nagkamaliki, di, nga apay nga dati na i-enter di account may nga 500,000. Kunana ka no, deje boss da. Pudno data. And wait, there are more that is coming. Anya kakabsat itilapad. Tapno digiti rich and famous. Kitsurutin da ni Apo Jesus. Money. Haan nga dakis je kwarta. Tati kunana, the love of money is the root of all evil. Haan nga da je kwarta. Tati kunana ni Apo Jesus, you cannot serve two masters at the same time. Hamong ang mabaling nga ito ni Apo Diyos, ken iti mamon, which is money. In all my ministry, di tawon nga nagserbi akabsat, tikadwan nga problema no daduma, it is the tithe. Intun no kwentaem, it is, we always teach as a pastor, as an evangelist, saan ko nga labsan kakabsat, nga isuro dayjay principle iti tithe. Kita mo yung intun no mayadal dayjay tithe, there are so many interests nang nangruna di ginabaknang.
that they will lose their interest. Apay, alaenda, they jay calculator da, sadan to computen, numano iti itida ken ni Apo Diyos. Good if they will be computing the net. Nung ay kasila ni Sister Dina ken ni Brother Edgar, nga iti computation da is the gross. I'll tell you a story. Aday ti may isang pastor nga nakaawat iti message na ijay messenger. Idi basaan na ijay text message. Kuna na, Pastor, will you please come to my house? This is urgent. Idi kitaan ijay pastor, no sino ijay nag-message, may sa kadagay membro na iji dati nga district na, ket kuna na, this is urgent. So, dahil yung pastor, na paano? Idi makasangput, iji balay dahil nga membro. The pastor was surprised. Adamot din tinangato nga pader na. Adamot din terwangan na. Adapay ti security guard na. Adapay iti doorbell na. Idi nagbaser, naglukat dahil gate. Ada dahil naka-uniform nga gwardya. Ket sinaludsod na, sino iti sapsapulan. Inbaga na dahil pastor, dahil ito'y kaditi balay ni Kastoy. Kuna na dahil security ka uwen. Siyak ni pastor na Kastoy. Kaadati message na. Kasalad di, nagapu kami dahil kadaratan. Ni Elder Fernando, that's his name. Nag-text kanya, kuna na, Pastor, saan kayo magsasabat? Kuna ka dito sa kadaratan. Kuna na, pag-uwi nyo, dumaan ka nga dito sa Curimaw. Ni Elder Fernando Nipal, iso na ti Elder to'y Kabilukaan Church, ito'y Kalasyaw, Pangasinan. Di, idagawid kami ni Mrs. Rafanan iti Sunday, di magas kami. Ni Elder Nipal, isuna iti officer ijay Philippine Port Authority imay sang Pierre ijay Curimaw, Ilocos Norte. Idi sumbrek kamin ijay compound daytoy Philippine Port Authority ijay Curimaw. Siyempre, they stop us. There is a security guard. Kat idin bagak, Sir, I am Pastor Eli Rafanan. Da kami digitiges ni Engineer Fernando Nipal. Ay, oo, sir. Da kay tururayan da. Siya nga, dayjing sin, idin baga dayjing nga pastor, tinaga na, when ururayan na kanibos. Dayjing pastor was surprised. Tinagayan pa yan dayjing membro na kabos. Idi nga kitaan na, palasyo dayjay balay, dayjay membro. Idi makastrek, dayjay balay. Sinabat daytoy nga membro. Ket, idi nagtungtungdan, una na dayjay membro ko, Pastor, adda iti problema. Makita mo iti progreso, buwan ko na dayjay pastor. Idi in-renovate ko dayjay daan nga balay, nga isuti umayam nga mangbisita kanya. Adday lang iti inbatik, pastor, kunana. Dayjay ayan iti nagkararagan ta. Malagip mo iti agrugrugiak iti business ko. Kunana, dayjay nabanang. When, brother, kuna dyan, pastor, si kati inayabak nga nang ikararag. Gat ni Apo Diyos mapagtalta. Binindisyonan na. Kunana dyan, pastor, anya nga iti problema, brother. Iti problema, pastor, ko na nakadakdakkel matayin no computer daya pagkapulo.
Kanya nga iti kaya mo, brother, una na dya, pastor. Tasi kamat iti saksi, iti agrugiak. Tasi ka iti nang ikararag. Isu nga inayabang ka, tanu waswasem, daya tulag ni, gani Apo Diyos. Anya nga iti kaya mo, brother, una man dya, pastor. Agkararag ka, nga ni Apo Diyos, ket waswasen na kumadya nagtulagan. Marigatan akong pastor ko na nagdakkel matenday type ko. Sa imbaga na Jakabsat, dito ita idi nga nagparinto mga pastor. Napanda nga nagparinto mga duwa. Nagkararag di pastor. Kuna nagit Apo, kuna nagyamang kami, kasi ka iti Diyos. Ngano nagkari ka, inaramid mo deta ka rin. Nagtulag kayo kada ito'y nga anak mong Apo. Ket tinungpal mo, daya tulag mo. Ngam itatan marigatan kada jay nga nagtulagan niyo. Dila mabalin Apo kunana. Nga isublim ije kasasaad daytoy akabsat. Tapno saan amarigatan. Nga agisubli kaday apagkapulo. Idi nga naibaga dahi nga pastor, kunana dahi nga kabsat, pastor aguray ka, kunana. Agkarkararag di pastor, kunana, pastor aguray ka. Kunana dahi nga pastor, apay, anya ti problema. Anya iti kaya mo nga sawan nga daw-dawag, tem kinaapo Diyos nga isubli na, tapno sa anak nga marigatan. Kabsat kunana idi nagrugi ka, ket iti apagkapulong, ket 2,000 saan ka nga narigatan, iti daw-dawat kinaapo Diyos, isubli na kakadaya nga sitwasyon, tapnohang ka marigatan. And that rich brother, through the power of the Holy Spirit, realize na dayjay nga nakadadu, dayjay nga nakadakdakkel, gabindisyon nga inted ni Apo Diyos kenkwana, gaputa dayjay Diyos ka matalay. Kayat da nga isuro nga dayjay anak na nga binindisyonan na ket agbalin met amatalay. Kabsat ko, there are rich among us. Ni Apo Diyos ibaon na ka akas misyonary. Ni Apo Diyos ibaon na akas misyonary. Laglagi pen tayo ni Daniel nagkararag ni Apo Diyos, taisuro ni Apo Diyos, how to approach dayjay aman nakabalin, di ari nga lingkod. Dayjay babae, prayed to the Lord. Ngaitid na kinkwana dayjay nga concern, dayjay atatagsen, dayjay nga ayat, tapno may bagana kini Naaman, dayjay pagkasapulin. And the model missionary nga ni Apo Jesus inbagana kini Nicodemus mukasano iti may salakat. Awan ko may tilap ngagserbi tayo kadigitjay nga nabatnang. Digitjay nga powerful. Tani Apo Diyos kayat na met digitoy amay salakat. Agkararag tayo kapsa. Agyaman kami o Diyos. Kada ito lesson nga inadal mi. No iti ayan iti iglesia mi ama. Ket adda digitjay nga kayat mo nga darunan mi. Nga isuda digiti inted mo kadakwada digiti binbindisyon. They are the rich, they are the powerful. Sursurwan na kami ama. Lukatam iti arwangan da. Tapnood Diyos. Makastrek kami. Maited mi iti naimbag nga adal kadakwada. Tulungam iti tunggal may sa kada kami. Pudno launay o Diyos. Dagitoy ket ay-ayatem met. Ket da kami dagiti kahit mga baon. Isu nga dawaten mi nga intun umay dayjay nga gundaway. Nakasagana kami tukadi. Agyaman kami itinagan niya po ni Jesus. Amen. Ginamin. Agyaman tayo kakabsat ni Apo Diyos. Sikat ti misyonary na. Siyak ti misyonary na.
usa rin natay kuman ni Apo Diyos, iti wagas akayat na nga panakosarte. Agyaman kami kapsat. Adda kada kayo, there are so many of you who has subscribed. I-reach you lang yung subscription and then click the bell. Tapno iti oras nga panagrugi tayo akastoy, you will be notified. Katagyaman kami met kapsat, you have shared daytoy nga panaginadal tayo san langay ta pamilyayo, kadagiti pa'y gagayem ni Apo Diyos, di madaydayaw. Ay-ayatin na kayo ni Apo Diyos, kat ay-ayatin na kayo man. Till next week, ag-worship tayo tumanan, tikastoy nga oras. Imbag nga aldaw tayo ng aming kakapsat.